Pelaku begal di alang-alang lebar Palembang adalah Anton Sujarwo, warga Sukasari, Perum Grand Permai Residence, Talang Kelapa, Alang-alang Lebar, Palembang. Anton nekat melakukan aksi begal akibat kalah judi slot. Saking candunya bermain judi online, ia bahkan menggadaikan sepeda motor milik adik kandungnya. Aksi itu diakui Anton bermula ketika pulang dari TKP dengan berjalan kaki dari rumah rekannya. Saat berada di TKP, ia melihat dari jauh ada lampu cahaya motor. Kebetulan, pelaku menemukan balok kayu, seketika timbul niat untuk merampok dengan cara bersembunyi di semak belukar. Ketika sepeda motor korban sudah mendekat, ia keluar dan langsung memukul korban yang masih berada di atas kendaraan roda duanya. Setelah korban turun dari kendaraannya, dia berduel dengan pelaku. Sial bagi Anton, balok kayu yang berhasil ditemukan direbut oleh korban. Akibatnya, pelaku dibuat babak belur oleh korban, bahkan membuatnya mengalami kepala pecah dihantam oleh helm oleh salah satu anak korban yang turut membantu. Anton sudah bermain judi slot lebih dari 6 bulan terakhir. Ia terkadang bermain di warnet dan meminjam ponsel rekannya. Anton mengaku dia seringkali deposit 300 hingga 500 ribu rupiah. Sementara itu, dari hasil olah TKP, polisi berhasil mengamankan barang bukti berupa balok kayu yang digunakan oleh pelaku, sepeda motor milik korban, dan helm yang berlumuran darah. Kanit Reskrim Polsek Sukarame Palembang, Iptu Deni Irawan menjelaskan, pelaku curas itu dikenakan pasal 365 KUHP dengan ancaman penjara minimal 5 tahun. Menurutnya, motif pelaku melakukan aksi begal lantaran ingin menebus sepeda motor yang digadaikannya untuk bermain judi slot. Kak, ngapo kamu nangis, Kak? Kak, ngapo? Begal? Di mano kamu begal, Kak? Arah Sukasari, tadi pagi. Lah, berapo kali gawe mak iko? Baru itulah. Siapo korbannyo, tau dak? Ibu-ibu, eh? Nah, tanggung satu daerah tuh tau dari mano? Kenal berarti? Dia ngomong tadi. Kamu satu dusun, bukan dari sini. Bukan, kato kamu megal dia tuh ngaku kalah main slot. Iyo, ngapo kecanduan slot lah lamo? Baru. Lah berapo lamo? Belum sampai setengah tahun juga. Oh, idak, ngapo biso sampe ngebegal? Ngapo biso sampe ngebegal ini, Kak? Nak nebus motor aja. Ngah? Kalah main slot. Kalah main slot? Berapo lamo kau main slot? Kau berapo lamo main slot? Baru. Hah? Baru. Baru berapo lamo? Paling lamo 4 bulan, 3 bulan lah. 4 bulan, 3 bulan. Tapi jarang-jarang jugo main. Sebelumnyo begawe apo kira? Begawe di kontainer depan Pemda itu nah. Kontainer mano? Depan Pemda. Depan Pemda. Pemda apo? Pemda Jalan Soekarno itu. Oh. Ini ngapo palak kamu nih? Digebuk. Digebuk oleh? Oleh warga, oleh korban. Korban. Tidak, kronologi kamu bukan. Aku kan lewat, nak balik. Dari mano? Aku dari Jalan Soekarno. Hatta. Nah, nak balik ke rumah. Nah, nemu kayu. Nemu terus? Nah, nemu kayu. Terlintas lah pikiran aku kan. Nak nebus motor tadi kan. Nunggu lewat itu kan. Nengok bapak itu kan. Aku nunggu di semak-semak itu. Masuk semak-semak itu. Terus? Dia lah dekat, baru aku keluar. Terus kamu gebuk lah pakai kayu? Yo, dia pakai tangan. Heeh. Nah, lalu kayu itu dapat oleh dia. Dia balik ke aku. Terus? Nah, itu kami kulat. Nah, kulat itu, aku kulat dengan dia, anaknyo yang musuh pakai helm. Nah, jadi aku kalah. Terus ada warga datang. Posisi korban tuh siapa, Be? Bapak, bapak siapa? Ada apa, kecanduan judi slot. Kemudian dia coba mencari uang kan secara cepat. Jadi subuh tadi dia ngelihat korban lewat, kemudian langsung sembunyi di semak-semak, kemudian mengambil kayu, kemudian ketika korban di depannya langsung dihadang dan langsung dipukul korban. Setelah itu korban melakukan perlawanan. Dan akhirnya pelaku berhasil diamankan. Itu berarti kepalanya pecah. Tim Liputan Sumsel Update TV melaporkan.